Kardom Karbi Anglong, pini abangke ilitum thekere alam le chethan nang. Thekere asoring re, thekere aso meme. Tangte padardepin pen labangso video pangchengphit lonang. Kopi apotsi neli kechengsi ahut kipudamlo, thekere aso meme, thekere asoring re pu. Athe thekere aso kereng relo. Athe bang keklem kedam kemesen asai along an sitame la kamentor dun kaminsin pen akai pajutkokji aphansi athe thekere atum ke arnivang ta keklem kedam ke. Bang thek muchot, bang re muchot, bang plang muchot, bang phi muchot aphan kelangdun un-e, akai pajutkokji aphansi keklemdun pinak ke thekere atum ke. Apotsi thekere asoring re, thekere aso meme puta pu nangkoklo. Lapen bang aphan keklem kedam kelang un-e kopi ale le kelongpo. Nangli ta klem oi dam oi. Athe halatum ta kedokok, kesangkok pen le keplang kephi kethek kere kalilo ke. Methang chepaduk pensi ketheklo, kerelo, keplanglo, kephilo, kopilo nang kelang un-e nangpo. Nang ta latum ason charlidunnon, mesen asai klemnon, bor-idunnon, nang ta plangpo, nang ta phipo, pi apotlo bang aphan kelangdun un-e nang ale kelong ke. Ale kelongji kali, nangli pap nangli punsi keroji nangli. Lasi nangli lahai asai keklem nangne, madu bangphi bangphu ta ning khainoi him bai klem nangne. Mesen asai kai kedamnon, nangphan arnam ta nang-inghonponpo. Lapen nang bang aphan kelang un-e along apor chepadam aphan mate nang methang charjap, nang methang choklem chodam pen chebor-i te nang ta bang ateng bang mang ason plangdunpo, phidunpo. Lasi nangli lahai sai langno abangke klemkledetsi keme. Athe anuttin ta pirthe kedoji aphansi kevang. Ladak chementornon, cheminsinnon, chelang un-enon, chelangsletnon pu aphan le ilitum aphan arnam isorjon kali. Lapen ilitum aphan arnam pirthe along nang-etoi kali. Ilitum aphan chinghonnon, lapen dorde phophe along an ilitum chipinon, cherapnon, kesung keboi along an pusi. Lasi ilitum aphan arnam anuttin akhei aphan sitame nangbiureplo ke. Kesung keboi pacherap nang, pacheto nang pusi. Lasi ili Karbi akhei kechelang un-e abang tonmelo. Inut banghini kechokche pen ajoine si penang an a-Karbi akhei te kesung tame chetong nanglo. Kithi kejang atum sitame dopiklo. Lasi pini pen la thekere mate chementor cheminsin abang ton-iknon, nangli ta mesen asai le damnon, kaike aren pusitame bang aphan kelang un-e abang tonnon, lasi chiningrilo neli ahin pen. Nang lapen neli lamthe kaningje chokche keledon abang nangtum neliphan diya po pusi neli ahin pen ningje theponlo. Lapen labangso video la-an pen le inghapon chek lonang. Kardom.